Yang mana cara ampuh untuk meninggalkan kebiasaan yang buruk? Cara ampuh untuk meninggalkan kebiasaan buruk, tinggalkan tempat buruk, berhijrah. Nyang hana tahijrah, han mungkin meninggalkan kebiasaan buruk. Kebiasaan buruk nyan pakon, gara-gara ngon saboh bilék hana jeulaih, minah bilék. Oh, kebiasaan buruk nyan karena tinggai dayah nyan hana paih, minah dayah. Hana cara laén untuk meninggalkan kebiasaan buruk tanpa meninggalkan tempat berlakunya kebiasaan buruk. Nyan salah saboh cara nyang jitu. Tapi meunyoe tanyoe berada lam lingkungan, tanyoe berada lam komunitas buruk, tanyoe berada lam lingkungan nyang buruk, cara untuk tahindari ata buruk payah. Cara jih keuh berhijrah minah laén, bèk lé duek bak sot. Makanya Nabi kan minah u Madinah, karena mungkin ka sulit untuk berdakwah di Makkah, maka Nabi memindah hijrah ke Madinah. Jadi nyan ju panutan jih bak Nabi. Nabi mantong hijrah. Jadi tanyoe meunyoe hana mungkin lé taperbaiki droe bak tempat nyang pertama, harus hijrah kepada tempat laén.